Allah subhanahu wa ta'ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Oommo'ne elto baraara kiirtineemmoha ikkeemmero diguddinayye Allah. Baraara'ya ani oommo'neha elto'ya kiirtinoommeha ikkeemmero diguddinay. Subhanallah. Maati kayi elto unontiti. Elto lowiddaanano shiimmaaddano ninke anfoommotino anfoommokkitino Allah unonketi. Jawu eltuwate giddo jawu elto isliminnaho. Alhamdulillah. Allahu akbar. Yaw duuchu manni afa gira dandiitinayina isliminnu elto afeehulla afawo. Ninke hee'noommo daafira anfoommo. Ki'ne afa gira dandi afa giriro danchahona gin elto isliminnu jawa ikke elto ikkinota afi. Isliminnu isliminnu rosiinsoyinkehu jawa elto maati? Isliminnaho. Shiimmammaadda eltono no. Kayinni mannu elto ikkitinota afinokkiri duuchurichi no. Qonnonna tini sanonkera nooti eltote. Qaanda illenke fultaati eltote. Subhaanallah Allah uyinonke ni'imaati. Qonta maccate fushshineemmoti eltote. Afinohu nookka tenne elto ikkasi Allah rahmatisi baxe uyinosita ikkinota afinohu nookka ninke giddoyi? Hayi qonnonna hiikkite elto ikkitawo? Qaanda hiikkite elto ikkitawo? Allah uyinoha hakkii saeenna qonta hiikkite elto ikkita dandiitawo? Allah uyino ni'ima yiniha ikkiro maccate giddora mitiri eiro fule diafawo keemikaale woreetino Allah. Macca gawajjaarichi giddora macca sae haraakki gede Hakkiicho tiraafiike woreo ronda woreo Allah subhanahu wa ta'ala. Macca mare goddaasiro macciishshineemmori duuchuri bao daafira maccate giddo tiraafiike woreo. Hakkuyeena hakkuyin marirono makka mitiri eiro gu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  yaanno ikkiina giddora e dafa hakkiicho hee're amadama. Subhanallah. Allah hakkiicho hee'reenna ninke gawajjaare hakkiicho hee'reenna amadasi. Illenketi qaandano hiikkite eltote yitiniha ikkiro, illenketi qaanda illenkera babbaxxinorichi eao, buko eao, babbaxxinorichi eao. Hakku eaorichi ille mare kisa illete giddo ille gawajjaakki gede waa woriyo Allah hakku baalunku hayishshame fulaa gede hayishshame hayishshame qaandate ledo fulaa gede assi. Subhaanallah. Sanonketi qonnonnano eltote Allah uyinonkete ninke anfoommokkite. Sanonke giddora eara maraari giddo hayisso wore agurino. Hatte hayisso dhoose maraakki gede aleenni keemikaalete ikkitinoti keemikaale worino. Bukono e'uro hattee keemikaale shama amadde gatissanno hakkira giddora e'e gawajjitaankekki gede. Bukono martu hakkiicho heedheenna qonnona hatto assine ho'leemmo. Allah subhanahu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ani oommo'neta elto kiirtinoommeha ikkeemmero, oommo'nericho kiirtinoommeha ikkeemmero horonta diguddinanni. Ninke Allah uyinonketi elto jawatena elto ikkite hontanni anfoommokkiri no batinyu coyi. Isiliminninke jawa eltooti. Koye isiliminnu aana woronke daafira Allahra galatu iillosi. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wolootu Hindete gobbara lalo digorrinay. Lalo gorrinohu higgete usuramaahu. Lalu maganonsa ikkino daafiraati. Hindete gobbara laloho saada abbine albansaanni worre hakkoye lalu ite kaeenti obbiraa obbano woriidi guurte hooltanni heedhenni lalu gorrira higgete hoolantinote mayira maganonsa ikkino daafira. Hakkuri mannooti gowwul tenne Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallami Hindete xeqilayi ministerchi afoo sae coyi'rino yiino yinanna macciishshitinoha lawa miidiyate. Hakkuno kaimu mayinniiti? Isi fajjeennaati Maganonke gorrine gunte gundayi hee'noyihu. Kuni mannu dibuxanete ninke gede diafinokkireeti, mittore affinokkireeti, di''ikkitino mannootaati. Mannu dhiwamiro kawii Hindete gobbara hadha'ne umo dhiwamiro umo darte gobbareetti. Allah uyinonsakki daafira, Allah fajjonni afidhinokki daafira, Allah isliminna Allah aanno elto Allah aanno elto ikkitino daafira umo darte gobbayi heedhe, wodana darte gobbayi heedhe, kuni lalu Itaaho obbiraaho Maganu gorrine maalasi intara kalaqinota badde afa hoggino. Allah uyinonsakki daafira. Ninke hakkuri bade muslimoota wo'manka nebiyaate soyinoha Abiraamiuu, Yisihaaqiuu, wolootu nebiyaate baalunku Magano baalante qullaabba maxaaffara ane ka'a wole magano magansidhinoonte yee coyi'rinoha hakkoye mitticho Kaaliiqanke magansi'nammora, isira calla salaantammora, iso calla yorrammora, iso calla huucci'nammora ofanqewonke Allahura alhamdulillah. Alhamdulillah. Tini elto Allahati. Muudu'yara deoommona mitekkite yanna gooffaena muudu'ye widira ee. Teyo shiima saate yaamura hasi'roommoti Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithtu liutammima makaarima al-akhlaq. Ani sowaamamoommohu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sowaamamoommohu akate dancha akate wonshateeti. Dancha sine migbaare mannaho ummataho uddisiisateeti. Dancha rosicho aateeti yiine coyi'ni yaate. Koye giddo shoole onte qaale coyi'ra hasi'reemmo. Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam togo yiino, Ani soqqamoommo, woluri soqqamiyorino ibaadaho rosiisate babbaxxewora rosiisateetina, innama bu'ithtu gattinota xe'inota akhlaaqe sine migbaare wonshate soqqamoommo yiino Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam. Koye togo mayira yini? Hakkii saen isi tini sine migbaarete yaa dancha akataati yaa mayyaate? I deerrisi mageeshshiho? Nabiyyu Muhammad sallallahu aleyhi wasallam akatisi, isi heeshshosi giddo hee'ranno akati hiittooho? Minisi maatesi ledo hee'ranno heeshsho hiittoote? Olliisi ledo hee'ranno heeshsho hiittoote? Loosisi bayicho, loosinsa bayicho Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam loosi'nanni woyte hee'nanni bayicho loosu hiittooho? Yine la'nammora hakkii rosicho adhine Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam haruma harunsinammora gidde ikkawonke daafira inshallah. Kayi mitootu Nebiyu sallallahu alaihi wasallam soqqamaanchohollana loosi'riyoni yitaari heedhara dandiitanno. Ee, Nebiyu sallallahu alaihi wasallam loonsoyikki nigdeno loonsoyi daddalaancho Nebiyu sallallahu alaihi wasallam, rosiisaancho Nebiyu sallallahu alaihi wasallam, hakkii saeenna olu massagaanchooti, gobbate gashsha uurrisaanchooti, gobbate massagaanchooti. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wo'maho. Koyeeno assihu Allah subhanahu wa ta'ala nabiyyichichinke togooha ikka gede assihu mayiraati? Ninke hakkiichi roso adhinammoraati. Egenno harunsineemmore ikkinammora, loosi'neemmore ikkinammora, babbaxxeyorichinni jajjabba ikkinammora hasirino daafiraati Allah assihuna. Akhlaaqesi kayinni hiittoote Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaannota banxeemmo yaannota yineemmo yaate. Affinoonte gede Awsa Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam saabootisi giddonni Abu Hurayra woshshe yaa Abu Hurayra radiyallahu anhu alayka bi husnil khuluq isira akatu busheennasi dikkino ummata rosiisaarichi noo daafira hasi'rino daafira Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ante Abu Hurayra ati Abu Hurayra ihi atera dancha akhlaaqe dancha sine migbaare Danchu akati hee'rahera hasiisanno, hee'rate giddete yii Nabiyu sallallahu aleyhi wasallam. Hakkuyi gedensaannina Abu Hureyrano Nabi sallallahu aleyhi wasallam xa'mayi, Yaa Rasuulallahi, Sallallahu aleyhi wasallam. Ma huwa al-husnul khuluq? Dancha akhlaaqeeti, dancha tsawayeeti, dancha sine migwaareeti akataati yaa mayyaate yinihu gedensaanni Nabiyu sallallahu aleyhi wasallam mayini, Tasil man qata'ak. Ate murooheha aguroohe mancho, atewi xeerti'rino mancho fiixooma sufatto gamba assa hasiissaahe. Tini dancha akhlaaqeeti. Wa tu'xi man haramak. Ho'loohe manchira aakki dancha akhlaaqe giddonniiti. Hakkii saeenna wa ta'fu an man zalamak. Baddaliyoohe gawajjoohe mancho afu yite Allahara yite agurakki tini dancha akhlaaqeeti. Tini ati muslima ikkitto mu'mina ikkitto geeshsha tini aanakki hee'ra giddete yiino Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dihakka woyte isira calla yiinona ninkerano yiinonke yaate. Kuriuu wonshate Nabi sallallahu alaihi wasallam soqqammohu xa lendeno la'neemmorichira. Hakko ikkino daafira ninkera ma hee'ra hasiissanke baalunku muslimira danchu akati hee'ra hasiissanke. Hakka woyte Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurayra calla yiinoha ikkikkinni teyo ninkeno danchu akati Koo musilinticha, tee musilintitte, lowohuno shiimuno danchu akati hee'rahera hasiissanno yiinonke Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam. Olamaawootuno mayitu? Dancha akataati yaa mayyaate yitu? Badlul ma'ruuf wa kafful adha huwa xalaaqatul wajhi yitu. Dancha alba leellishate mannaho. Dancha alba leellishate dancha akateeti yaa mannu ledo noo xaadooshshira dancha akhlaaqe tsawaye leellishate. Wa bazlul ma'ruuf dandiinayiricho danchumma baalanta mannu sirchira lubbo afi'reyo baala saadateno isliminnu saadateno goollanchumma assate hajajaankeho. Lubbo afi'reyo baalira calla bazlul ma'ruufi dancharicho assate. Wa kafful adha ayeerichano goddaasate hoogate goddaasatenni xeertirate. Konneeti Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam dancha akhlaaqeeti dancha akateeti yinoonninkehu yaate. Koye ikkino daafira wole bayicho Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam su'ila Rasuulullah sallallahu aleyhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-naasa al-jannata Nebiyu sallallahu aleyhi wa sallam xa'mini. Isi mannootu batinyu mannooti jennate e'aari giddonni mannoota jennate eessaarichi maati yite xa'mi yite xa'mitu saabootu Nebiyu sallallahu aleyhi wa sallam. Hakku gedensaa mayinoha lawaa'ne Nebiyu sallallahu aleyhi wa sallam? Yawwa. Lowo mannooti jennate eate korkaata ikkansahu taqwallah wa husnul khuluq. Allah waajjatenna dancha akati noosi manchooti. Kaaliiqisi ledo danchu akati, mannu ledo danchu akati, olliisi ledo, loosaa bayicho babbaxxinowa danchu akati noosi manchi Allaha waajja ledo heedhusiro kuriuu korkaatinniiti mannootu jennete batinyu mannooti e'aahu. Batinyu mannootira jennate eate korkaata ikkaahu taqwallahi wa husnul khuluq Allaha waajjatenna danchu akati hee'rateeti. Jennate eate hasi'neemmo? Baalunku hasi'neemmo jennata yorreemmo. Nebiyu sallallahu alaihi wasallam kule masmara kulloyenke. Batinyu mannoota jennate eate korkaata ikkawo mannooti Dimanna xonate, dimanna baddalate, dibunshe loosiyo mannoota baalanka eweli kuwe assiyo, assiyoreno assiyokkireno coyi'nanni hara di''ikkitino. Nebiyu sallallahu alaihi wasallam mayini? Allaha waajjatenna dancha akalaaqeeti, dancha akataati. Hakkii saeennana mannoota batinye mannoota giirate eessaahu yini Nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Batinyu mannooti giirate eate korkaata ikkaansahu Alfamu walfarju yini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afoohonna lamente doogooti batinyu mannootira jeennamte jannami jahannami eate korkaata ikkitaati. Hakkurino maanna maati? Afooho konne afooho arrawahonna billiitesiiti, bisosiiti, saalu bisosiiti. Batinyu mannootira jahannami eate korkaata ikkaahu. Batinyu mannooti hakkuriuu loosansa afiinsa coyidhehunninna hakkuyinni lamente billiitensa loossiyo billiitensa loossiyo cubbinni jahanname e'anno Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam. Jennete e'nannihu kayinni mayinniiti? Batinyu mannooti e'annohu mayinniiti? Korkaatinsa ee Allaha waajjatenninna danchu akatinni yitinohu yaate. Hakkii saeenna Allah subhaanahu wa ta'aala ummataho togo yaanno yaate. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Ati ane kaa'looshshinni ane eltonniiti nabiyyicha yaannona Allah subhaanahu wa ta'aala shaqqado ikkoottonsahu shooshaqa ikkoottonsahu yaa. Walaw kunta faddan galiidhal qalbi lanfadduu min hawlik. Ati akatikki busha, wodanikki kaajjado kakkacha ikkeemmeha ikkeemmero ummatu togoonni ikke gamba yee hee'raakkinka yiino Allah subhaanahu wa ta'aala. Ane shaqqimmanniiti. Kutee daawa massagawo manni akatinsa busha ikkiha ikkiro. Hakkii saeenna wodaninsano busha cakkaanye ikkiha ikkeemmeha ikkeemmero togoo manna gamba assite daffawonka. Affaani jarana daffa horonta. Hay Allah ledo'ne yiyyensa. Allah ledo'ne. Kowiichinni roore ummata gobbate nooha wolootuno noo diinete gobbaa noorino noona hakkuriuu baalanka woshshitine diinete deida woshshitine gamba assitine manna Allah asso'ne yiyye. Yaw ninke insara du'a assineemmo woyte Allah malaika ninkera amiin yitawo ninkerano du'a assitawo yaate. Koye ikkino daafira Tini lowo eltooti yaate. Nebiyu sallallahu alayhi wasallam wolu hadiisinni waan Jaabir qaal radiyallahu anhu qaala qaala Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam inna min ahabbikum ilayya yin Nabiyu sallallahu alayhi wasallam ummata wa sahaboota. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawmal qiyaama qiyaamu barra anera baxaminohu yii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ofollaa bayichino anera ge shiqqi yee gamba yiino manchi ahaasinukum akhlaaqa ki'ne ginni woyyaaweo akati noosihu danchu akati noosi manchooti anewa yawmal qiyaamu barra baxaminohu ofollateno gamba yee anewa hige ofollaahu yii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyu gamba yine ka'ne shafaa'ansa afi'ne insawa hingine gamba yine ofolla hasi'raakkihu nooni? Koyera mitte mesferte maati? Danchu akati hee'rankeraati. Ane akati hiittoohoro ane afoommo yaate. Ane akati'ya danchaho. Ki'nehu mittu mittunku manchihu akati'ne danchaho. Maate'ne ledo, ollii'ne ledo. Isliminnu ka'aahu meserete hajajaahu mininniiti. Dangeemmo inshallah Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mininsa giddo hiittoo hee'nayiro, olliinsara hiittoo hee'nayiro, hiittoo heeshsho sayinsoyiro dangeemmoha ikkanna aneti ise hiittoote ikka yitine keeshshanni. Anenni xa Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam techo xaadeemmoha woy aakhiraare kaeentinni ree kaeentinni aakhiraate xaadeemmoha ikkiro anihu akhlaaqi'ya jeefo'ya mamiichooti? Hiittoonniiti ikkitahu? Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam xaadoommoha ikkeemironsa aneti farco hiittoota ikkitahu? Aneti akhlaaqi'ya akati'ya danchahonso bushaho? Shallago loonsoonni. Wolu hadiisino Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam togeni akmalul mu'miniina iimaanan ahaasinuhum khuluqan. Iimaanu noonsa mannooti giddo, iimaanu hee'laonsa mannooti giddo iimaaninsa wo'ma ikkawo mannooti, roore wo'ma ikkawo mannooti ahaasinuhum ahaasinukum akhlaaqan yee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ki'ne mu'minootu giddo iimaani noo'ne mannooti giddonni roore kaeentinni iimaanisi wo'minoha ikkahu danchu akati noosi manchooti. Subhaanallah. Danchu akati noo'ne ikkiha ikkiro iimaani'ya aana xa'mote malaati no yaate. Coyi'reemmo coyira, mannu ledo heedhaa heeshshora, loosi'reemmo loosi aana babbaxxinoha ikkiro, danchu akati nooekkiha ikkiha ikkiro, xa iimaani'ya xa'mote giddo no. Iimaani'ya xe'ne xa'mote giddo no. Koye ikkino daafira assa nooehu maati? Koye iimaani'ya wo'mawo doogo, danchu akati, danchu akati akatiwa lowo geeshsha xiinxallo assa hasiissae. Wa khiyaarukum al nabi sallallahu alaykum khiyaarukum li nisaa'ihim. Ki'nenni woyyoohu dooraminohu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyichu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu iko umna Allahawa dooraminohu ahaasinuhukum linisaa'ihim. Ki'nenni woyyoohu mine galtesira mine galtumisira roore woyyoo manchooti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuni hadiisu sahihaho ani yaanummoha di''ikkino. Kowiichinni keenammeemmo yaate. Meentu mu'minootu giddonnino woyyino meenti, woyyitino meyaati galtesera, beetesebesera, maatesera mine woyyitino manchooti. Labballu giddonni woyyino khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihi ki'nenni dooraminohu roorinohu woyyinohu mine galtuwisira woyyino manchooti roore. Lamu manchi nooro Muhammedinna Ahmedi nooha ikkiro, Ahmedinna Muhammedi Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ki'ne wooryo'nehu rooryo'nehu lamunkunni roore galtuwisira woyyino manchooti. Mitu manchi aannohu roore shaqqahu gobbaadihura ikkara dandaanno. Mineenni kade amade hee're. Mite mancho afoo xu'mitaahu mine galtesi qarrawuy qassay heedhey gobbaadi manchira gobbaadi mannira dancha labbe leellate ikkara dandaanno. Koyraati Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ki'nenni woyyaa'nehu meentuno labballuyino mu'minootu ki'nenni woyyaa'nehu mine maatesira woyyo'nehu yiin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ani maate'yara mine woyyoommohokka? Ani maate'yara mine woyyoommatekka? Wedell maatenkera Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yiinoinkehu diuddire fulate, dixu'me fulate, mine maate'nera woyyoo manchooti ki'nenni woyyoohu yiinoinke Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Maatesira yinanni woyte ayeoo ledooti isliminnu hajajaankehu danchu akatira loonseemmo bayicho, hee'neemmo bayicho, xaandeemmo manni ledo muslima ikkara dandaanno, kaafira ikkara dandaanno, wole woleno ikkara dandaanno no isliminnu marichira jidaanke ayidde kai geya macciishshamawo. Isliminnu marichira hajajonke yinummo? Ee? Ka'ichi xeertote manna hasiroommonkanni dimacciishshamanni no lawiwe qaali'ya. Danchu akatira hajajihu isliminnu ayidde'ya. Jennete e'aari batinyu mannooti danchu akhlaaqireeti, danchu akati noonsareeti yinonke Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam. Jennete hasi'neemmoha ikkiro kuriuuno loosa hasiissawonke. Endeza hattono ma min shay'in yuda'u fil mizan athqal min husnil khuluqi Nabiy sallallahu aleyhi wasallam. Loosi'ne giddonni loosinayi keere giddonni danchumma giddonni Miizaanu aana worriroha ikkiro, yaw loosu dimazanamaa yino adelle yoomal qiyaamaho. Kuni hadiisaho ya Nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Loossate giddo salaatao wolere wolere agurranna loosinoe loosubba danchumma giddonni danchu akati gede miizaana xiiwaarichi dino. Ma min shay'in yuda'u fil miizaan athqalu min husnil khuluq danchu akati geeshsha danchu akati loosi geeshsha miizaana'ne mazzane kaeentinni jennetu widira qole akeekaa'nerichi wolirichi dino yino Nabiyu sallallahu alaihi wasallam.